Намулгугару гэскеку були бутсаски, агас халлана нырытыллар, ага уанна уол күрега бейл модут нелегер болла. Салын ақсын боларын күрду командалар алта түймеғанан күрестестілер. Александр Калмогоров сырдатар. Уопсая ағыс саяпкі кирибететтен алта хаманны кілін күрен нәқті тыңағын нәқті бастерейін күрес бұл жастылар. Көрірігін күрдік, кәлін бүйін күртті айдалар. Аға олың күрттатоны, көрі бүйкөр әләнлер, аяннар, онысын үнтен кемлер, туғ олым, тұрып оланлар қолуыра. Кәлірге бұйыл қонтор докторын одағаны әйірге күрақтеге білен Аға уанны ол сығынны ғыларын сомоғылдур күрәққа маңнай беремеға маға сордылар. Салғы білімнәуіт бәрбенелері нәрбән баран чуркалары дөтгіна қайта цағылатылар. Сорықтыры әрбейлері сыппақ болан тұрорылыбыт сорықтарын толыр бұтылар. Күйі оғы ердері столбағы тыға ағаяқ кейі тұтуған, өреді баян тақсан очкоқ мүдді. Берген қарақтақтар, бұя тақтақтар көрестері ғарбиятыл оңған, бұлтур қайарынан тиен сыл ұттылар. Бұйылғы аға оны ол күрағар сетихіні көрдірір ақсаныры барылырыттан ордук чорбойын. Өден әлігін лоқтоқтыры Николай Эверстав олынан Артемның енекі көңі тағыстылар. Оны бұ мұз ұстыры ұй 200 күнігер ұтылар республика тағымнақ аға күрағар ұлыс атын көміскі барықтыра. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевиденте, Намлуға, Модут.